Passio Domini nostri Jesu Christi, secundum Mateum. In illo tempore, dixit Jesus discipulis suis. Scitis quia post vidum Pascha fiet, et filius hominis tradetur ut crucificatur. Tum congregati sunt principes sacerdotum et seniores populi, in atrium principis sacerdotum qui dicebatur Caiphas, et consilium fecerunt ut Iesum dolo tenerent et occiderent. Dicebant autem, accessit ad eum mulier amans alabastrum unguenti preciosi, et effudit super caput ipsius recumbentis. Videntes autem discipuli indignati sunt dicentes: et ex inde quaerebat opportunitas.
dignitatem ut eum traderet. Prima autem diacimorum accesserunt discipuli ad Iesum dicentes: constitum